Ассамблея заслушает выступление премьер-министра королевства Камбоджи, его превосходительства Самдеча Аки Мохи Сена Падеи Теча Хун Сена. Прошу службу протокола проводить его превосходительство. Я с большим удовольствием приветствую премьер-министра королевства Камбоджи, его превосходительство Самдеча Аки Мохи Сена Падеи Течу Хун Сена, приглашая его выступить перед ассамблеей. Lugum tiêu bê tiên. Ay adam, lugum tiêu, ar lô rô rê. Chia kai chập ram, chom som som dain na ka ob o sa to chapo ay adam sa ba kô rô si. Ta trở ban chia tang chia bê tiên maha san bát ong ka sa hap chi chit, lược ti chết sa bầm bì. Chia mô kê ni, chom som som dain na ka kao sa sa yang smo. Chúng ta là Adam Abdullah Sahid chấp bộ cách khất khóm prang prang đất nông cách ca rô vò mạ sàn bát ông ca xa bình chết lực tí chết sắp bổ mùi khăn ông bư đô xe nộp bạ con lòng mộ. Bởi thiên vật nơi mạ sàn bát ông ca xa bình chết lực tí chết sắp bổ mùi rô bỏ dương chấm nói cho rô bọt xâm khăn nơi ca pháp đô mần ai vươn thật lập ក្រោយបានដំណោះស្រាយបរិវត្តកម្មចំពោះបញ្ហាប្រឈមប្រតិកាលានេះពិតជាសំស្របទៅនឹងបរិការបច្ចុប្បន្នភាពមិនប្រកបជាសកលកាន់តែមានសភាពស្មុគស្មាញតាមរយៈការកើនឡើងនៅភាពតានតឹងនៃចំនួនប្រដាប់អាវុធការប្រណាំងប្រជែងសភាវុធ การล้างเนื้อสัมพันธ์เพียบสันสกนาโต้สังเครียมปัจจัยกวิชีนั่งเป็นนายกรรมการดักตานกรรมเศรษฐกิจนั่งการกำเริ่มกำไพ่กันตะกลางล้างจมพุ่งพหุเปียกีนิยมเจ้าชายสังเครียมเนื้อการบานบังกอบเพียบสกสมัยมันตรมตายจมพุ่งตำแหน่งตำนองอันตรายชิดเนื้อตำบอนรบปนอที่ ปัญไตบานบรรทุกบังอาสกรรมมาเพียบเศรษฐกิจถูกเอาปัญหาสั้นในซอกสเบียงนั่งท่ามาพุลกันแต่จับยืนการล้างเนื้ออาริเพียบเวียงตู้อ่องกันแต่จราลางจราลางได้ตลอดรูปยาวนั่งเมียนสัญญาในการบรรจบรวมแต่งกากรมเรียมกับให้ในสังเครียมด้วยเกลือบานเชื่ออดีตโพลทุนโคดอลปิภพโลกเจริญ สถานการณ์ในอัฟกานิสถานในปลุยบารอมแต่สาการเตรียมซาลบองอาวุธโดยเกลือเลือกที่ผมพี่ขนมฉน้ำดีกรณีการเชื่อมบ้านบ้านวังข้อกำจุดมิสซิลพลาวรอบสับครอบขนมกาชลอยตอบนั่งสอบหยุดอยู่ที่เลือกปีนี้เพียบตานตั้งระเบียงสหรัฐอเมริกนั่งเช่นจุ่มเบ่งปัญหาไต้หวันก็บังกอกาปลุยบารอม พองได้จรูมขนมปาริกาดอลลำบากนี่ขนมเนียมเชื่อปฏิมุ่ยได้ต่อตัวบ้านบอดปิซัดขนมกาโรคบ้านเนอร์ซันเดียบได้ลำบากขนมประวัติศาสตร์บอกลุ้นกัมพูชีนังกัมพงพูชีเยี่ยมโจรวมประกอบโดยกาสถาปนาจะมวยองกาสาบิเยียดขนมกากอมโตรเนอร์ซันเดียบนังซันสกอันตรายชิด พร้อมแต่งเลือกกับพวกกากรุบกูลกากรุบนังกุนนันดำไรจมูลธานในธรรมนุนระวังองค์การสหประชาชาตินังฉบับอันตรายชิดไอ้กระดอมลูกจุดเตียวอ่อนลูกใส่กาจูบจุ่มเคลียบไปดิบานฉลบบรรจังปีจุกใจกลัวไอ้กัดสำคัญในกัดคัดคอมปรังปรายรูปประบายยืน ขนมกายกชนะในจงเงือเรียดบาดผ่อนตายกาประโยชน์ประช่างนังวิบัติสกปรกสกอลนี่ในปุ่นตอนบรรจบ
nơi lại tì. Tùm rung thuay thuay nơi bê rù bòm phai anh luôn. Nâng chùm ngư chá lông xin xì. Cổng phông tay linh lang chưa bật đầu bật thọp. Ta nâng miên ở vây xin thiết đại ai ca lang nơi bê rù anh anh cụt. Propon sọc khá bí bà, sọc khá mùi. Đò rừng mọc. Chịp xe ông ca sọc khá bí phụ lúc. Đại miên tuôn ở tì snôl. Nóng ca sầm rộp sầm rùl. Ai chui co sang bà bọn sọ khá bà chết mùi. Hỏi căn tài miền phiếp thuần. Nâng đầy ron thả rạp hiệp. Cả chạy vã sang. Đòi chô lư. Dôn nà ca bà hụ bì kì bà cọp. Đòi ca bọc chẳng hò nâng đầm lạp hiếp. Chùm rùnh đòi cô ca tật tu khô trai ruộm bất bà cọt. Cử chia mặt chô bay tài mùi cút. Sầm rạp túc cắt chẳng ngư riết bạt xinh xinh. Nìa à nà cút. Rùm tàng ca chay rùm lệch bọt bì sọt. Nâng ở đâm, miên vọt. Rùm tàng ca tê bà chay kủa bì chìa. Nâng ca sẵn chìa. Nâng áp bì vọt vạ sẵn. Kraw bì nì. Ca cầm riêng cầm hai đà ca miên châm bùa mà rù chìa. Cứ phiếp nghe rùm cừu rùm bọt dương châm bùa ca prai bùa hạ ca sạch tiệt. Dương châm bạch. Trời plạp đô đâm nà ca nè ca đọt sẵn bà nhà hạ hạ ca sạch tiệt bì nì. Đói mình ai cho rung trăm thay thay bà nụ tỷ. Ở rời bên hai sắp trăm mốc hơi. Chạp tăng phí rốt thay phí ba trời. Bàn tự tuôn ca bảo miệt. Hàm phí ca phlọc đô tùm rung và lất tạc cầm. Nàng ca bảo rộ bỏ dương. Đàm bây chia viên cổ mòn tài đi. Phật tài chơi ác ở xoal. Chạp tăng phí bên nụ mốc. Dương khơi. Tài miên ca bắt bóng chi vẹn chùm rốc căn tài tràn. Cả rít rơ đây càng tài tràn, nâng ca khoa khát tức sạp càng tài càng lạc. Sở căn bài phép ruộng rồi bỏ dương, cử trái bạo cách khất không bằng bài chia sạc còn, đảm bây bệnh chia phòl bạc bòl, đảm bây lưu cầm nông ca bệnh chia phòl bạc bòl, đảm bây lưu cầm bố ca áp bí vọt, đảm miên phép thôn nâng ác ca sạc thiệt. Cả bạch nha rồi bỏ dương chậm bố, cả tiên tây toàn đá phía bí phụ lúc, ai thói cho mùi quyết phạm hong xa xê, tiềm tìa. Đó là nơi hề ranh bà tiên nâng tê bà chê kèm bà chìa. Đảm bây giảm rùa đó ca phá lọc đô bà cọp đòi át tà nây. Nóng cách khất khom prăng bà bánh chìa nâng giảm rọc luôn. Dương trang án vọt nơi lát tập hòl, nơi cách bà chùm, nơi tì krong khla grô. Đài là bạn ăn mặt được khóc một phê bởi mùi. Đào dược chất tục đạn. Chia bọn toàn. Nâng chô lưu cô ca ruộng. Bọn tài bánh chai ca tự tu khổ trời. Nâng tam cho mặt được hiệp riêng liệt luôn. Bọn tài bởi đi. Cá cầm riêng cầm hay. Bánh chai bôl bởi nếch cam nâng xe tự cách. Đã ca tranh bị ca. Bỏ chênh kia ra viên xa ra làm rinh nâng chân. Bỏ con nà. Nâng thua ai miên phol phá phol áo vị trí miên đo cầm nàn xe tư cây xa còn. Hẹt đi. Cả phạp rô chứ mô lật than. Nợ tư mục. Nấy đầm nà ca xe tư cây xa cùng nâng nà dấu bài. Cứ trái phần rừng phá phán phần lý trí cam phá hút biết kỳ. Ai lưu bị thiên này phạm. Bị thiên này cách bạp. Nâng đòi miên ông ca phần lý trí cam phí phục lục. Chỉ ông ca sâu. Để ai lưu cầm phúc bởi nếch cầm ơn trả chiếc băng trầm hò. Cắt bằng thoi ra băng bởi nếch cầm. Nâng ca từ nếp phiếp thun nơi xe chào vạng đồng lầy, đồng bọn, nâng xa còn. Chỉ bối kia này, dưỡng ta đang dốc chất tục đạo căn tài khăn lưu cô nơi dấu bài đi sử tồn. Bởi cóp đầy ba rời giá bàn, nâng cọp khăn bót bởi nhát ông nói Paul. Để nóm tờ rô ca vinh dục căn tài tràn. Nơi khăn ông hê tha ra chân đa xâm phoan digital. Bộ rô bởi miễn giá rã xâm khăn. Xâm rạp ca tốp chốp cầm liệt digital. Đài nâng. Cầm phong can là. Bằng ca bộ phúc. Cầm nàng thuầy. Cả lưu cầm phong ca áp bí vót xe tư cách bày to. Chịp rai vui mặt ai qua ba nơi khăn ông ca com trò. Cả con trổ phiếp thuần nâng chai trong vạn tầm lại tầm bọn nâng sạc cỏ. Chỉ mỗi khi đi, dưỡng trái dưỡng chất tục đạo.
គឺសម្ដៅស្វែងរកការបញ្ចប់អំពើហិង្សា
ស្ថិរភាពនយោបាយកិច្ចអភិវឌ្ឍសង្គមសេដ្ឋកិច្ចនិងការប្រយុទ្ធប្រឆាំងនឹងជំងឺកូវីដ-19 ប្រកបដោយភាពជោគជ័យ
ban chấm rồi cho miền ca bỏ chnót bắt đầu sẽ gây tốc chất chun cả nạp bạc cả nằm lại dạng lửa lụng lửa phía này tệ tổng từ nâng phê sẽ các cam rẽ xa xa dịp hiệp Campuchia ban bởi chun con cầm lăng góp bọn này đảm bầy bỏng pinh phê sẽ các cam nông bà đà bà tì đã cầm phong chú vị bật chiếc đọc răm phía rời nấy con cầm lăng Campuchia đại châu rùm trong phê sức cả cam rẽ xa sân thì phép rõ bỏ ăn ca xa phải chỉ chết cứ chia sật trị. Vụ gọt bạn đa tua chia cầm rù nâng lương tức chất đo sật trị nâng khăn ông nâng dụ vẹn nề rì nâng khăn ông sật cung đại cổ trọng đọc đòi bỏ rõ đảm bấy tiêm tiết sức nâng ca châu ruông trong đây khăn ông cách đầm đá ca rẽ xa sân thì phép. Tiếp tục nâng cách giá phân bát ca chỉ mỗi ăn ca xa phải chỉ chết trong sông cốt sông cốt thả cá phim và sản mệnh ông phải chung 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 đông chung ra cầm phùl này ông chung đông chung ra huy xa mạnh nông tòa lá ca Campuchia bản tranh xa lê ca ra bọc luôn đảm bây đầm khó ca bọn tiết tốt ở môi chí vứt đó là tây tạng bà mô cốt không ai có hòm bị bọt bà lại bụi xa ông cốt sẽ cam bà chàng bà rục chiết nàng ca rộng lô bồn biên giang thuật khô lơ Hà Nội xa nhà tì cọng dưới này. Vẫn sẽ ca chia bộ vọt ra đi. Bạn bằng hai vì cách giá bằng bát ca đó là ô bộ phê ở viên Campuchia nâng ông ca giá và chi chiết ta mở dạ xả là cái đây côn cắt nâng ca nông mốc nâng dứt từ thỏ đó phải chi chuôn Campuchia đã bán rôn cổ giang thôn cô phi ô cơ tạc cam bà lây bụi xa chuôn chuyện ảnh. Dường ai bảo cả pháp bị phục lục, ẩm phí ca phất đã ban rốt khơi, nâng dân thực thô đã trang ban ca phía, hỏi sắp sai đó bị phục lục thả, ọc kết tạc cam bẹp đi, mần cua cao lao mà đoàn tiết, nâng khăn ông bảo vọt xa, mà nụ chết lại. Trong sống dốc áo cả đi, thay ngầm nó côn chụp phục bật tích, bảo đoàn chụp nuôi tương lai, đã ban bảo đoàn, theo vị cả, con trò, nâng xóm thay nhằm nó côn chụp vô chuôn rùm chiết Campuchia tầng ốc. Nâng khăn ông ca xa ca, phường rừng đồng nào ca, sạp xa chiết. Chỉ tìm bởi chọc, trong xóm ai dạ đồng, bật thiệt. Tổ bây miên ba nhà hà phải chôm kích ra nà này. Bản chế ảnh đếp bố là áo với chính miên đòi vô tầng nạp tiêm này dấu bài. Sẵn cùng sẽ được cái đấy. Dương tầng ốc kia, nơi tay bắn to bạch nhà chất chiến đích. Nóng ca xâm rách ở ban đời rồi biểu vừa rẽ chứ năm bí bọn xàm chấp xâm rạp cô đau áp với vọt bảo cọp đòi chơi được hiệp xong ổ cụt cho phố ca dưới cho tất cả. Au nom de l'Assemblée générale, je tiens à remercier le Premier ministre du Royaume du Cambodge de son allocution et j'ai pris le protocole de bien vouloir accompagner son excellence.